Хӑвӑртлӑхлӑ интернет килте те, ӗҫре те, транспортра та. Теле2 компани пулӑшнипе халӗ эсир кирек ӑҫта та ҫыхӑнусӑр юлмӑр. Унпа Чӑваш Енри кашни кӗтесрех усӑ кураҫҫӗ. Хыпарсен уҫлӑхне тата та сарас, лайӑхлатас тесе компани пысӑк аталану ҫулӗ ҫине тухать. Всего за год объем интернета. Кӑҫал Теле2 ҫыхӑнун интернет калӑпӑшӗ Чӑваш Енре 5 хут ӳсрӗ. Кӗсье телефонӗнчен интернета тухакансен шучӗ вара 64 процентпа танлашать. Эпир сӑнанӑ тӑрӑх, клиентсем пиртен ҫӗнӗ тарифсем ҫеҫ кӗтмеҫҫӗ. Ҫынсене меллӗ цифра сервисӗсем те кирлӗ. Малашнехи ун аталанӑвне эпир пӑхса хунӑ ӗнтӗ. Йӑла тӑрӑх ҫулталӑк вӗҫленсен ҫитӗнӳсене палӑртмалла. Компанин вара чӑнах та усӑллӑ, пӗлтерӗшлӗ проектсем сахал мар. 2017-мӗш ҫулта Теле2 компани ӗҫ йӗркине тата тариф линине улӑштарнӑ. Цифра мелӗпе ӗҫлекен ҫӑмӑллӑхсем те чылай. Регион стал Регионта укҫа-тенкӗ енчен пысӑк пулӑшу пулчӗ. Ҫавна май эпир ЛТЭ база станцийӗсене икӗ хут ӳстертӗмӗр. Проектпа кӑҫал ҫулла ӗҫлеме пуҫланӑ. Халӗ ӗнтӗ вӑл вӗҫленнипе пӗрех. Республикӑра Теле2 сӗнекен ҫыхӑнупа усӑ куракансен шучӗ кӑҫал тата 39% ӳснӗ. Ку ӗнтӗ чи малтанах Теле2 шанчӑклӑ мобильлӗ ҫыхӑну пулнине тепӗр хут ҫирӗплетет.